биэрибитин салҕыы ыытабыт. Биһиги көрсөбүт бүгүн биһи нэһилиэкпит Далбар Хотунун, элбэх оҕо иһирэх ийэтин, эбээтин кытта Савинова Наталья Владимировналыын Санаайалыын. Бүгүн Наталья Владимировна дьэ кылгастык бэйэҥ туһунан кэпсиитинэригэр ыҥырабын. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин Савинова Наталья Владимировна Савиновтар Владимир уонна Ксения үс оҕолоох ыал дьиэ кэргэнигэр улахан оҕоннон төрөөбүтүм. Санаайа диэн ааты дьиҥэр интикэн наһаа көрүдьүөстээх. WhatsApp үөдүйбүтүн кэннэ хайдах эрэ бэйэм үлэлэрбин дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрүөхпүн наһаа баҕаран кэлбитим. Уонна мин үлэм буоларын этээрибин ааппын суруйа сатаабытым. Онтукам Савинова Наталья диэн наһаа уһун этэ. Ол иһин буоллаҕына Саная диэн ити кылгатан Савинова Наталья диэн ис хоһоонноох буолар. Ис абылаҥын мин кыыс оҕолонон бараммын ол кыысчааммын киэргэтиэхпин баҕараммын бисер таҥаһын киэргэтэн аан бастакы үлэм дьабака этэ, билэ этэ. Ол иһин устунан бу абылаҥҥа ылларан бу бириэмэҕэ дылы тигэһиччим. Ол аата хүрбэһэт тэһылым быйыл. Ото дьиэ-уот үлэтэ эппиккэ дылы хаһан да бараммат дииллэр. Дьону биир тэҥҥэ барытын успейдыыр, успейдыахха наада. Холобура, оҕолор билигин үксүлэрэ улаатаннар, уже ыал буоланнар, бэйэлэрин олохторун оҥостоннор тэйбиттэрэ. Билигин пока икки оҕолоохпут. Онон бириэмэ баар курдук. Дьэ, дьиэ үлэтин быыһыгар бириэмэ буламмын тигэбин. Сэнэр материалбын мин билигин биһи бөһүөлэкпитигэр холобура бу баҕардыҥ даҕаны бисер оҕуруону булаар игин наһаа ыарахан буолааччы. Хаһан эмит кэллэҕинэ диэн били эрэ ылаҕын. А так билигин WhatsApp ситимигэр ити үчүгэй совместная закупка диэн группалар баар буоланнар наһаа абыраатылар. Мин итиннэ кыттыһаммын бисердарбын, стразаларбын, чэһэти фурнитурабын барытын хакастаан ылабын. Сайынан иис диэн аан бастакы бастакытынан эскизтан хаҕаланар диибин. Эскииһэ олох чопчу үчүгэйдик чиҥэтиилээхтик оҥоһуллубут буоллаҕына оҥоһук чахчы үчүгэй буолан тахсар эбит. Ол эскизка киирэр холобура бисерим размера төһө уһун буолуохтааҕа, дьүһүн дьүөрэтэ, ол быыһыгар буоллаҕына киһи хакаастаабыт киһи баҕатын толорооһуна эмиэ олонно киириэхтээх. Бэлэм эскизтээх буоллум даҕаны уже мин билэбин бу оҥоһук хайдах буолан тахсыахтааҕын уонна ол хакаастаабыт киһибэр биитэр анаан тикпит киһибэр хайдах көстөрүн эмиэ эрдэттэн билэбин. Дьүөрэтин осайынан мин айылҕаттан ылабын. Эбэҥки норуоту буоларбыт быһыытынан биһиги айылҕаны кытары ситиммит наһаа хугас. Айылҕалыын биһиги алтыһаммыт бу бултаан, алтаан, балыктаан аһаан-сиэн олорор омукпут. Ол иһин биһиги оҥоһуктарбытыгар күн обраһа уонна айылҕа көстүүтүгэр баар араас дьүһүннэр бары киирэллэр. Холобура биһиэхэ бу көрөн көрөргүт курдук халлааммыт баар, күммүт баар, уубут значениета баар. Хэп холобура буолла уонна дьахтар киэнин биим мин холобура маннык оҥоробун. Хубу түөскэ кэтиллэр ымыылар хубу өссө хитэтэ бүтэ илик итиэн халбрастаныахтаах, быаланыахтаах. Бу бала эр киһи тигиллэ олорор. Хэп Так, аны туран буоллаҕына, мин уруулуу дьүһүннэринэн иистэнэрбин, онон уруһуйдаан таһаарарбын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Холобура бу э, набор көрөҕүт. Бу набор буоллаҕына олох олоҕум түгэннэрэ диэн ааттаан бу ийэбэр анаан-минээн тикпит үлэм буолар. Бу кини баллаана фиолетовай өҥүн аһаа сөбүлүүр. Ол иһин дьэ бу специально киниэхэ ананан тигиллибит. Бу манна фиолетовай дьүһүн хас даҕаны көрүҥэ баар. Бу набор бастыҥалаах. Бу набор бастыҥалаах, бөҕөхтөөх, суумкалаах уонна бу манна ытарҕа тайанан турар. Бу бу Уонна ити бу хомус диэн Дьүрүһүйэр хомус диэн ааттаах бу эмиэ биир набордаахпын. Бу мантыкабын баллаҕына улахан эдьиийбитигэр Савинова Светлана Егоровнаҕа анаан-минээн эмиэ юбилейыгар тикпитим. Бу манна мин хомус тыаһа айылҕаҕа тарҕанан бу өйдөөн көрөргүт буолуо мастар уонна бу сиик сиик түспүтэ көстөр холобура хомуһу дьүһүйбүт калием буолар эмиэ тарҕалаах уһун тарҕалаах уонна бу дьэ бу халыбыраһа киһини наһаа били эппиккэ уһатар диэхпин баҕарабын уонна итэҕэл быһыытынан бу халыбыраска аллараттан куһаҕан тыын, куһаҕан дьаҥ тахсан бу халыбырастарга иилистэн хаалан киһи дууһатыгар кыайан тиийбэт диэн эмиэ харысхал соҕус суолталаах буолар эбит. Так, бу оҥоһуктарбын тигиэминнэ мин холобура бу маннык заготовкалар оҥортуубун. Манна буоллаҕына картон уонна искусственная кожа. Үксүн искусственная кожанан үлэлиибин мин. Тойтахана хаһымнаҕас биир өттүнэн уонна кумуччу баран хаалбат. Ол иһин бу картон кини холобур тута сылдьар. Ол хубу холобура көрөр көрөр оҥоһуктарбыт барыта хубу технологиянан тигиллэн кэлбиттэрэ. Аны туран буоллаҕына, туох баар үлэм барыта илии үлэтэ, иистэнэр массыына диэни мин туттубаппын. Бу даже бу контурдарбын тигэрбиин бартым бартыын барты илиимнэн эрэ гыннахпына мин бэйэбэр эрэллээхтик даже иистэнэбин. Туох даҕаны туора барыа суохтаах диэн буолар. Дьэ бу көрүҥ бу кыракый муннукка мин бу выставка курдук оҥоһуктарбын уурталаан турабын. Ити үөһэ эмиэ набордар, сахалыы набордар, олимпийскайдар бааллар. Аһаа уонна дьэ сувенирдарым тураллар. Аллараа көрдөххүтүнэ бу дьиэҕэ истиэнэҕэ ыйанар эмиэ ымыылар. Бу холобура сиэни сиэним киэнэ оҕо харысхала диэн ааттыыллар маны. Уонна буоллаҕына кини зодиагын знага. Хобуманы буоллаҕына кини кыраһытта коляската эриилэр этэ билин оронун үрдүгэр, хоһугар иилэн турар. Аны, аны туран бу манна көрдөххүтүнэ билэлэрим ыталлар. Бу эмиэ ватсаабы толорбут элбэх дьон сэҥээриитин ылбыт табалаах билэн сытар. Уонна дьэ бу буруолу сылдьар олох хабыччаҥа тигиллэн бүппүт эмиэ биир билэн баар. Бу манна эбэҥки олоҕо барыта көстөр. Өрүс өрүһэ баар, хайата баар, тыата баар, сирэ, хаара, ыал ураһа ураһатын туруорунан уже көһөн кэлэн туралларын курдук диэн дьүһүйэ сатаабытым уонна дьүкээбил уота маннык хамсаатаҕына бу килэбэчийэн дьүкээбил туга көстөр хабар тотугар бу таба муоһа буолар бу таба муоһа Дальше бардахпытына бу дьэ эмиэ WhatsApp эйгэтин дьэ килийэ көппүт эмиэ бу таҥаһым кыракый сиэним кыыс сиэним кэтэн турар туран түспүтэ бу эмиэ ураһалардаах күннээх уонна үчүгэйэ диэн хоболоох тыаһыыр бу Ити костюм сумка Ох, эти просто эвентийская сумочка маннык бабушкаларбытыгар анаан тигиллибитэ. Баса били просто ыһыах хайын кэтэллэригэр диэбит курдук. Аны туран бу буоллаҕына уол сиэним таҥаһа. Эр киһи таҥаһа. Бу хаалтыстаах, барыта оҕуруоннан тигиллибит. Кэннитэ эмиэ киэргэллээх. Бу Бу хахалыы суумкам баар бу дөкүмүөнү угарга анаан тикпитим. Сукунаттан тигиллибитэ уонна вышивката бисерынан. Үгэһи наһаа удобнай. Дьэ ити курдук күндү доҕоттор бүгүн биһиги ыалдьыттаатыбыт Наталья Владимировна Савиноваҕа Санаайаҕа. Санаайаҕа баҕарыа этибит кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, эйигин кытта өрүү ситиһии сиэттистин уонна бу курдук мэлдьи сиэдэрэй оһуоргунан, симэххинэн оҕолоргун, сиэннэргин, чугас дьоҥҥун барыларын үөрдэ-көтүтэ тураргар. Аныгы көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биэриибитин салҕыыбыт. Биһиги бүгүн билиһиннэрэбит, биһи нэһилиэкпит Далбар Хотунун элбэх оҕо ийэтин, эбээтин Розалия Николаевна Данилованы кытта тарбыккыны. Мин туох манна кэлэн бараммыт үөрэхпин бүтэрэн баран манна үлэлии кэлбитим уонна аан бастаан уруккаттан оскуолаҕа биһиэ үөрэппиттэрэ ону били баайыыннан дьарыгырар этим сөбүлүүр этим эмиэ онно дьэ оҕолорбор баайар этим таҥастары уонна били оскуолаҕа кружокпуттан оҕолору үөрэппит хастаһыы быһа онтон ол сылдьаммын өссө ким биһиэхэ туох тигэн биэрэй диэммит дьэ хатыырын кии хатыахтаах диэн бараммыт биирдэ оҕонньорум булчут онон булланы туох кыыл таба тыһын имитэн бараммыт бэйэбит быһан тигэн көрүөххэ диэн сүбэлэһэн баран мин туспун туппутунан кимиэхэ барбытын Александра Сергеевна Сергеевна бараммын көрдөһөн быстарбытым быһан быһан бараммыт дьэ тикпиппит онтубут хатаммыта ол иһин буллана иккистээн эмиэ эдьиийигэр Филипп эдьиийигэр Вера Сергеевна бараммыт эмиэ быстарбыппыт уонна тикпиппит онтон хаалааммыт хаста да быстара сылдьан баран хайаабыппыт бу боһутартаҕа тикпит тыспыт кыракий ээ туохпут хиэммитигэр ону бэйэбит тиийиэххэ наада бэйэбит быһан тиийиэххэ диэммин бэйэм туохха биэтэс туох быкрайканнан ыламмын бэйэм туоҕун өҥүнүүн наардааммын бэйэм быһар буолбут онтон кэргэним бэйэтэ тигэ охсор түргэн баайдык уонна тигэн бараммыт мин биэтэһин туоҕун билэтиниин тигэбит уонна ылбаттара итал куоракка бэйэбит ылбатахпыт ото ол сылдьан ансаамбылга женский ансаамбылга баарбын онно женский ансаамбылга сылдьаммыт бары тетялар туохтаатыбыт маннык эвентиска таҥаска эбэһээт маннык туора атрибут тиэхэ наада бэргэһэ уонна маннык нарядный туох тиийиэххэ диэммит сөбүлэһэн бараммыт биһиэхэ бу дэриэбинэҕэ үчүгэй баайат эмэ талааннаах хаамай биһиэхэ көмөлөһөр Хаана Наталья Владимировна көмөтүнэн кини идеятынан маннык туох тикпиппит эвентиска набор онно бу араас туохтарга мероприятиеларга бартыахха этэбит туох баар оскуолаҕа буоллун туох баар маннык диктаҥҥа сылдьарга туора мединкиискэ мероприятиеҕа туора ыалдьыттар кэллэхтэринэ иһин бу мантыбыт наадалаах баҕайы дьэ мантан сылтаан дьэ бу наһаа үчүгэй эбит диэммит арай Наталья Владимировна мастер-класс дьэ ыытта ыытан чүөчэлэр биһи көрдөһөммүт ыыттардыбыт кини була хаста да ыытта үөрэттэ онтон бу кини үөрэппит мастер-класстарына маннык набор сүбэ набор тигэммит брошкалары тигэттээммит. Бу уол оҕотуон, бабочкатын иһин тигэммит үөрэнэн бардым. Уонна хайдах ыллардым, наһаа үчүгэйдим бу өҥнөрүн наардыргайын эмиэ маннык туох наада диэн дьэ бу сөбүлээтим бэйэм. Сөбүлээммин дьэ бэйэм тигэр буоллум дии. Наталья Владимировна махтанабын. Так, онтон буоллаана үчүгэй ученица миин диэн хайгыыр этэ. Ол сылдьаммыт бу бу быйыл буоллаана Үөһэ Бүлүүгэ туох буолаары турар ыһыах. Онно буоллаана мин кийиитим Үөһэ Бүлүүттэн сылдьар. Уонна игирэ сиэннэрдээхпин кыргыттар. Уонна улахан кыыс киһи Үөһэ Бүлүүгэ үөрэнэ сылдьар. Ол кинилэргэ эбэһээт мин кыргыттарым эвенкийкалар ол эбэһээт бу набор наада эвенкийскэ мама тигэҕин дуо диэн көрдөспүтү олох чэ тигэн биэрэбин бахайда хиэннэрбэр тигиэм уоҕай диэммин бу аҥа тигэн хаҕалаабытым бу пока бу иннилэринэ тиктим туох онтон бу хитэтэ хуох онтон бэргэһэлэрин тигиэхтээх онно улахан кыыска тигиэхтээхпит уонна быйыл олох ыһыахха олох кэтэбит уонна эвенкийскэ эвенкийкалар эбэһэт манныктаах буолуохтаахтар диэн олох туохтугар көрдөспүтү аккаастаабатым да. Ол бу бу быйыл эмиэ туох великолепный век диэн сериал бары көрөбүт буолла. Онно бары туохтарын киэргэллэрин көрө-көрө просто астынабыппат да. Хөрүөм киэргэлэ диэн дара идея киирэ маннык туохтар бу туохтур буолла калие ытарҕалаах калие бу тикпитим. Манна тигэн бараммын бу кийииппэр уонна лэхтэтилээтим маннык. Манна сити буолла. Уонна бу тиһирдьэммит буоллаана бу быйыл быйыл аха быйыл туох хайын буолла туохха мастер этого инстаграмы киирэммин ким Анжела Борисовна Токарева Габышева киирэммин интириэһиргээммин көрөммүн подпискаланаммын кини мастер-класс киирбитим уонна дьэ киниттэн үөрэнэн барбытым. Дьэ уонна араас техниканы бартын үөрэтэр наһаа үчүгэй мастер-класстар буолаллар киһи ото итиннии көрөн үөрэниэхтээх буолуохтаах буолуо. Ол иһин мин сөбүлээммин туох баар туохтарбын бу кини туоҕунан бу тигэттээн эрэбин. Бу быйыл тикпит брошкаларым ыталлар. Бу арааһына кружеваннан кини кружева диэн туоҕун техникатын ааһа билээмин бу маннык тигэттээтим онтон анаһайын ытык кыылларга, чыычаахтарга, туохтарга киириэҕим маны пока кружеваны эрэ били хайыыбын уонна бу туохтарынан бу аппликениин диэн туох техникатын туһанааччыбын уонна бу билиэн буоллаана туох баар туохха билиҥҥи үйэҕэ буоллаана туох наада дииллэр короче киһиэхэ барда оберег харысхал сахалыы харысхал наада диэн аны бу кини буоллаана дьээдьэлэргэ массыыналарга ин туохтаан харысхал туоҕун ыыппыта мастер-класса мин буоллаана бу чүөчэлэргэ сөптөөх диэн бу чүөчэлэргэ хаҕалаан эрэбин онтон эмиэ дьээдьэлэргэ эмиэ тигэттиэ биһи конечно бириэмэбит наһаа туох тиийбэттэ курдук диэххэ сөп оскуола үлэлиир киһи сарсыардатта киэһээҥи үлэлиир уонна дьэ киэһэттэр кэлэн сынньана түһэн баран син биир кыратык маннык оҕуруоннан тигэн тиктахпына хайдары мин сынньанар курдукпун бэйэм. Маннык тигэ олороммун бу телевизор не тигэ олороммун истэ олороммун туох баһынуннары ол истэ олороммун тигэбин уонна хайдары итинниэхэ наһаа билин наһаа маннык туохха ыллардым диэххэ уонна бу эдэр эдэр кыргыттарга чүчүлэргэ аны хайахпытын баҕарабын агитациялаа маннык тигин диэммин ол иһин биһиэхэ манна мастер-класс Наталья Владимировна ыытара буоллар диэммин баҕа санаалаахпын да мин бэйэм тугу билэрбин эмэ кэпсиэм этэ олоро үөрэтэн оннук мунньустан олорон тигэр үчүгэй баа буолуо этэ мин иһин биир мантыбын бырахпаппын бу миэхэ олох уже бэйэбэр уже из дуһубар киирэн хаалла диибин кыралаан дьоннор подругаларыҥ дьоннор иһин маннык туохтар коллегаларыҥ көрдөстөхтөрүнэ иһин көрөн бараннар атын сиргээн көрөн бараннар хайыыллар биһирээннэр маннык хакаскит да кыратык маннык туохтуун тигэрсэн биэрэбин ото бу билим ололоро пенсия бардахпына туманан дьарыктанарым буолур Дьэ, күндү Розалия Николаевна, бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, маннык кэрэ симэхтэри кэлэн көрдөрбүккэр барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, инникитин өссө сиэннэргэр, кыргыттаргар, оҕолоргор. бииргэ үлэлиир коллегаларгар биһиэхэ маннык кэрэ оҥоһуктары бэлэхтии тураргар баҕарабыт. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги билсэбит, үлэ ветеранын, өр сылларга бу биһиги кулууппутугар үлэлээбит, тарбаҕар талааннаах, элбэх оҕо ийэтин, элбэх оҕо эбээтин Лариса Ильинична Спиридонованы кытта. Лариса Ильинична биһиэхэ кэпсиэҕэ хайдах кини элбэх бу кулуупка үлэлиирдэн элбэх сыана көстүүмнэрин барытын тигэр этэ. Билигин да тигэр, уонна билигин дьэ кэпсии түһүөҕэ этин тылын. Дьэ хас сааскыттан иистэнэҕиний Лариса Ильинична биһиэхэ кылгастык кэпсии түс. А мин түөрт оҕолоохпун, онтон үһэ кыыс, олуһун ото кыргыттары хибэкки курдук имээри куруук чэ били оҕолор кыра эрдэхтэриттэн иистэнэбин. Иистэнэбин это баайабын, иистэнэбин. Аан бастааҥҥы үөрэтээччим иискэ Клеопатра Васильевна Игнатьева. Кини көмөтүнэн кыргыттар бар араас сахалыы таҥастарыгын тигэр этим, онтон бу кулуупка үлэлии киирэн баран Сыллаахтан бу 13 сыллаахтан манна чэ кулууп тугугар сыанатыгар кэтиллэр таҥастары, үҥкүүлүүр таҥастары тигэр буолбутум. Онтон кыргыттар улаатан истэхтэрин аайы ото дьэ оҕуруо оҕуруоннан тигэргэ умсугуйбутум. Кыргыттарбар хуумка, үтүлүк, маннык бу бэргэһэ, үс кыыстаах буоламмын үһүөннэгэр маннык бэргэһэлэри, үтүлүктэри курдарыгын батынна буор курдук тигэттиир этим. Оҕолор устудьуонна сырыттахтарына. Ото ол таҥастары билигин, конечно, уохтар, кыргыттар бэйэлэрэ илдьэ сылдьаллар. Унтуу билэтэ, дьэ дьонно көрдөстөхтөрүнэ подарок тигэттиир этим. Онтон бу хас Анисия Ивановна кэлбит биһиэхэ кэлбитигэр манна үөрэппитэ биһиини оскуолаҕа мустан онно манна харысхалыын уруһуйдатаммыт маннык тикпиппит бу дьиэ харысхала диэммит уруһуйдаппыппыт уонна бу маннык тикпиппит онно Анисия Ивановна бу туох баар оҕуруотун тимириин иин батын бэйэтэ булан Дьокуускайтан ыыталаан эмиэ көмөлөспүтэ элбэхтик аһаа бу кини хайаабытынан манна харысхал тикпити уонна ол сыл кэлэ сылдьан мин кыра кыыс баранаан били кыыс бухатыыр диэн маннык көстүүмү уруһуйдаан биэрбитэ манныгы тик диэн уонна бу кыыс бухатыыр диэн көстүүмү тикпитим бу манта харыы эбэтэ Прасковья Михайловна эбэҥкии Эмээхинэ диэбит курдук эбээ буолан маннык харыы оҥорбутугар маннык харыылааммыт тикпиппит Аһаа, бу маннык маҥан платьелаах, маннык бэргэһэлээх уонна бу маннык хилиэчиктээх, бу хилиэчигин кэннэ маннык харысхал маннык ойуулардаах. Аһаа, харыыннан аһаа бу иһин туох диэххэ маннык Харысхал көстүүмэ диэн оҥорон биэрбит этитиппитим. Аһаа. Онтон кэлин ото бу дьэ оннук маннык билиэ тигэбин. Ол үлэм үксэтэ көрбүттэр бэлиэр сылдьаллар. Ото мин байылаах олорон эрэ иистэммэппин, ону били бириэмэлэннэхпинэ эрэ тигэбин. Блин, дьэ бу пенсияны тахсар тахсыбыт буоламмын диэхэ дуу. Мин бу брошкалар диэн хаҕалаатым. Бу после марта подарок подругаларбар диэн тиктим. Уонна ол оҕолор ыллыылларыгар иһин оҕуруоннан анньан таҥас тигээччибит. Дьүөрэлээһинэн аһай били хайдах диэхэй трудоемкай үлэ диэбит курдук. Ону дьэ били маннааҥы иистэнньэҥнэри ити Наталья Савинованы кытта сүбэлэһэн ити өҥүнүн дьүөрэлииргэ көмөлөһүннэрээччибит. Уонна то бу оҕуруоҥин манна миинэйгэ улахан атыыламмаппа улуһун бу ким Вера Федоровна аҕалан оҕуруону бу маннык тимирдэригин атыылаата онтон ыламмыт кэтигэбит. Инники улахан да былааныма билин кыргыттардаахпын онтула тигием дии саныыбын. Кыргыттарым үһүөн даҕаны иһин оҕуру тимииттэн үөрэнэннэр диэххэ дуу иһин бары бэйэлэрэ эмиэ оҕуруоннан тигэллэр таҥаһынан иһин. Материалынан тиктэр буола сылдьаллар. Билигин кыра ээ улахан киэн кыыһым Милена төрдүс кылааска үөрэнэр ол эмиэ иһин оҕуруоҕа сыстыах курдук. Основном оҕуруоннан ордороҕун да иистэнэргит? Аха, билигин уже оҕуруоннан иистэнэбин бу. Түүлээҕи бачча тута иликпин, эбэбит аты тигэр, олуһун наадыйбаппын быһыылаах. Баҕар өссө хааһырдахпына тигиэм дуу дии саныыбын. Инники былаан элбэх. Кубутуктааҕы ииһи боруобалыахпын баҕарабын. Уонна кылынан ити баайарга, өрөргө үөрэниэхпин баҕарабын. Киһи мечтата муура суох диэх курдук. Дьэ, күндү Лариса Ильинична, биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, кэлэн оҥоһуккун кэлэн көрдөрбүккэр барҕа махталбытын тиэрдэбит эйиэхэ кытаанах доруобуйаны уонна оҕолоргор, сиэннэргэр, кыргыттаргар мэлдьи маннык киэргэл, харысхал тигэммин кинилэрди кинилэри өр сылларга үөрдэ көтүтэ тураргар баҕарабын.